Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Zedi le 9 Me. Nou konmans avek gran tit. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal pou konmans son travay byento apre ki bann manm in sermante dan prezans Prezidan Danny Faure ozordi. Manm Forum Konsiltatif lo Lapovrete in rankontre Prezidan Faure pour en miting ekstraordiner pour get en pe rezilta preliminer letid lo sitiasyon lapovrete dan pei. En group ansenyan in aprann plis lo Renaissance Literacy Program, en progranm avek bi pour ankouraz bann etidyan pour devlop en lapresyasyon pour lir. E La Réunion, plis ki 1500 ka dengue in rekorde depi konmansman sa mwan, ek plis ka ki ekspekte ankor. Depi konmansman lannen, in annan omwen 24 000 ka. Nou al lo bann detay aprezan. Bann manm Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in sermante apremidi dan prezans Prezidan Danny Faure kot State House. Son chairman i Ostralyenn Gabrielle Louise McIntyre, i pou diriz en lekip sis komisyoner, en Morisyen e senk Seselwa. Lalwa Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal pou donn manm piblik loportinite pour rezoud bann konplent e divizyon politik, sirtou apre koudeta, avek bi anmenn rekonsilyasyon e linite nasyonal dan pei. I, Gabrielle Louise McIntyre, do swear that I will perform my duties and exercise my powers. Avoka Gabrielle Louise McIntyre, letan i ti pe pret serman devan Prezidan Danny Faure. Lalwa konsernan sa komisyon i fer provizyon ki annan set manm, ladan en chairman e vice chairman, e senk lezot dimoun. De ladan i bezwen etranze ki pa reste Sesel. Manmzel McIntyre i enn parmi sa de etranze e i annan leksperyans dan domenn drwa imen, lalwa kriminel e imaniter. I dir ki sa komisyon i annan pouvwar parey Lakour Siprenm e lalwa i permet li fer rekomandasyon tel ki pour konpansasyon e reabilitasyon. There is provision in the Act for the Commission to recommend compensation, rehabilitation, reparations. So the Commission will be doing that. So if somebody comes forward with a grievance, the standard of proof is quite low. It's on balance of probabilities. The Commission just has to be convinced it's more likely than not something happened, and we can make recommendations for reparations. And obviously, I mean, for victims, reparations are an important part of restoring them, you know, and allowing them to have closure. Lot etranze ki lo sa komisyon i Morisyen Pierre Rosario Domingue, li osi i annan bokou leksperyans lo kote drwa imen, i osi konn bann lalwa Sesel e i ti donn konsey legal Komite Prozedlwa dan Lasanble Nasyonal letan ti pe reviz Kod Sivil Sesel. Sa trwa komisyoner Seselwa ki ti prezan i Dokter Marie-Thérèse Purvis, ki en sosyolog e son profesyon i dan ledikasyon. Msye Michael Greenly in deza en manm elekte lo konsey ki ti gouvern Sesel an 1969, in en aktivis dan linyon travayer e politik. E Msye Jacques Bilimou i en ansenyan ki'n pran son retret, me i ankor aktif dan bann lorganizasyon sosyete sivil. Larsevek James Wong e Madanm Marie-May Léon pa'n prezan akoz lezot langazman, zot a pret serman pli tar. Sa komisyon i annan 3 mwan pour prepar son bann travay e zot ekspekte ki dan lespas 6 mwan, bann dimoun ki santi zot in viktim e bann ki'n fer bann move aksyon, zot vin devan pour rakont zot listwar. Once we start work, there's 6 months by which anybody can approach the Commission, and we really hope that everybody comes forward. The purpose is to establish the truth about what happened and to allow people to come together and move forward. So it's imperative that both victims and perpetrators come forward to the Commission and tell their stories. The Commission is really effectively a human rights body, so everybody's human rights will be protected. It's not a witch hunt, it's not a name and shame. It's basically aimed at reconciling people and letting everybody know what happened in the past and making sure that it will not be repeated in the future. Sa demars pour ganny laverite, rekonsilyasyon e linite nasyonal i en travay ki sa sizyenm Lasanble Nasyonal ki'n konmanse, e Manmzel McIntyre i dir zot pou pran kont travay ki Lasanble in fer dan sa demars. Prezidan Danny Faure in rankontre bann manm Forum Konsiltativ lo Lapovrete pour en miting ekstraordiner State House bomaten. Sa ti pou get en pe rezilta preliminer letid ki ti konmanse par faz e lo nivo rezyon lo sitiasyon lapovrete dan pei. I ti osi pou diskit nouvo metod pou mezir lapovrete ki fek konmans enplimante tar lannen pase. Sa nouvo metod ki Biro Statistik pe servi pour mezir lapovrete i avek bi donn en pli bon apersi lo kisisa ki pe kree lapovrete pour diferan dimoun, oubyen kisisa ki zot napa akse avek, par egzanp, lozman. I apel an Angle Multidimensional Poverty Index, MPI. So, i en model ki enternasyonal, i en model standar, e nou'n servi sa metodolozi pour nou kapab fer enn pour Sesel. I annan diferan dimansyon ki nou konsidere. I annan bann dimansyon ki annan pour fer avek standar lavi, i annan lasante, i annan ledikasyon, apre i annan lanplwa. E dan tou sa bann dimansyon, i annan bann lendikater ki al ladan. So, i annan apepre 13 lendikater. E tousala ansanm, i kapab, i donn nou lenformasyon lo ki kalite deprivasyon ki dimoun pe eksperyanse anmenmtan. Konpare avek nou bann lezot mezir, zot donn nou en sel perspektiv, ki kantite dimoun ki napa ase kantite larzan. Rezilta preliminer lo sa letid lapovrete ki ti komanse an 2017, i ekspekte ganny devwale dan sinpozyonm semenn prosenn. E touzour an liny avek size lapovrete, diferan partner konsernen avek sa size, tel ki Minister Lafanmir, Departman Zafer Sosyal e departman ki responsab pour travay lo sitiasyon lapovrete, parmi lezot, in zwenn dan konferans lapres dan kad aktivite Lazournen Enternasyonal pour Lafanmir ki'n demare ozordi avek sa konferans lapres. Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, in lans en lapel pour tou dimoun, sirtou dimoun ki dan sitiasyon vilnerab, pour annan en plan e vizyon lo ki zot anvi dan zot lavi e pran zot responsabilite. In fer remarke ki lapovrete i en fe dan lemonn antye e malgre i enposib pour elimin li, me avek diferan lapros, enkli dimoun ki pran son responsabilite pour travay e planifye byen son lavi, e osi sa plizyer lasistans ki gouvernman i ofer, to lapovrete isi i kapab redwir. Sekreter Prensipal pour Departman Zafer Sosyal, Linda William-Melanie, in osi siport sa mesaz. Petet wi, nou bezwen evalye kwa ki'n marse, kwa ki pa'n marse, servis i la, eski dimoun i servi progranm ek sa bann servis ki annan byen? En fanmir petet i ganny en lakaz, sa fanmir antye pa travay, zot pe bwar, zot pe servi drog. Petet ki zot fer dan sa ka? Ki arive, ki mannyer zot deal avek sa bann dimoun? Mon'n ganny en lakaz avek gouvernman, parey sa legzanp ou'n donnen. Mon pran, mon pa le travay, be ki mannyer mon pey sa lakaz? OK? Ki mannyer mon sonny, ou menm ou ki fer petet kat, senk zanfan, ki mannyer sa bann zanfan? Lekol i donn li dedicated fund laba. Kot i ganny son breakfast, i ganny son dezennen, i ganny son uniform. OK? Be ou konman sa paran, ou'n dakor pour fer trwa, kat zanfan. Ki ou responsabilite? Zis ou fer li la, apre ou dir gouvernman pran responsabilite. Ou konnen, e sa mindset ki mon koz lo la pli boner, e sa latitid, sa latitid kot gouvernman i la, tou dimoun i la ed mwan. Wi, nou pou ed ou, be ou bezwen ed ou lekor, ou bezwen pran ou responsabilite. I annan dimoun ki vin vakans, li i happy li. Nenport kwa, i pe bwar baka, i pe bwar sa, toulezour i anvi happy. Prezan ou get dan son pti lakaz, ou dir sa boug i unhappy, ou le fer li reste dan en gro lakaz, i pa pou reste dan en gro lakaz. I OK la. Prezan ou bezwen fer fason ki lanvironnman kot i pe reste, depi gard, depi tou bann lakominote, i fer li konpran pour dir, be, i pa akseptab prezan, kekfwa lavi a vin en pe kosmar pour li. I ava bouze. Me selman servis ou bezwen les li trankil. Lo son kote, Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Marcus Simeon, in dir ki sa departman pe vin pli inovativ dan son bann servis lasistans sosyal pour evit labi. En legzanp i sa servis kot dimoun ki lo lasistans sosyal i kapab al aste zot bann komodite kot STC, dan plas ki lazans i donn zot en serten kantite larzan dan zot lanmen. Dan zefor kontinyel pour donn bann etidyan ase resours pour ede avek zot devlopman akademik, Minister Ledikasyon ansanm avek Renaissance Learning sorti Grann Bretanny in entrodwir progranm Renaissance Literacy. Sa progranm i lo en baz lesey e i pou konmans dan senk lekol primer. Lekol primer Anse Etoile, Baie Sainte Anne, Bel Ombre, Plaisance ek Takamaka i sa senk lekol primer ki pou pran par dan proze pilot Renaissance Literacy Program. Bann ansenyan sa senk lekol ti partisip dan en latelye familyarizasyon bomaten, kot zot in aprann plis lo fason ki sa progranm i fonksyonnen. Bi en tel progranm se pour ed bann zanfan devlop en lapresyasyon pour lir, ki an rezilta pou devlop zot abilite pour analiz e enterpret literatir. I pa zis en zafer donn en zanfan en liv pour dir, be ale reponn de trwa kestyon. Non, nou eksplwat sa liv, nou get son bann karakter, nou get son setting, nou get son plot. E i ed zanfan pour apresye sa liv pli byen, me osi ed li pour devlop son reading skills. E ler son reading skills in devlope, sa i pou ed li non selman fer byen dan langaz, dan Angle, me fer byen dan lezot size. Sa progranm pe deza ganny servi dan plis ki 52 000 lekol atraver lemonn. Renaissance Literacy Program pou osi ed bann ansenyan pli byen kapab analiz potansyel sak zot bann etidyan atraver diferan tes ki etidyan pou fer apre ki zot in lir enn parmi sa bann liv lo sa laplikasyon. Direkter Renaissance Learning, James Bell, i dir ki literatir i esansyel dan devlopman bann zenn. And that is the foundation of what we do, helping professionals, teaching professional schools throughout the world make a difference in kids' lives through reading. We also believe in research. We believe that everything that we do must be proven, it must be research driven. And through research, we know that if children are reading for at least 15 minutes a day and understanding about 85 to 90% of what they're reading, we can show accelerated growth. Maybe English is not as strong as it could be. This is a wonderful opportunity for them to have this book read to them, particularly if at home they don't have the support where someone could read it for them. Sa lese pou konmans semenn prosen, letan bann zanfan i retourn lekol, e i pou ale ziska finisyon sa trimes an Out. Se bann zanfan nivo P2 ek P4 dan sa senk lekol primer ki pou partisip dan sa progranm pilot. I pou anmenn en kantite benefis pour en sistenm ledikasyon, sirtou ler ou anvi improve ki mannyer ou zanfan i lir. Si ou zanfan i lir pli byen, definitivman zot pou fer pli byen dan lezot size, zot pou fer pli byen dan legzanmen, e nou ekspekte nou raise attainment, nou kalite ledikasyon pou improve, e i pou enportan pour byennet nou pei, pour sosyo-ekonomikman, i bon pour nou pei. Sa progranm pilot i enportan pour Minister Ledikasyon fer sir ki tou keksoz i an plas, tel ki akse avek internet ek formasyon pour bann ansenyan, avan ki sa progranm i ganny enplimante dan tou bann lekol primer lo Mahé, Praslin ek La Digue. Pandan de zour, partisipan sorti dan preski tou kous lasosyete in aprann plis lo teknolozi finansyel oubyen fintech atraver en seminar ki pe fer kot lotel Avani Barbaron anba tenm Konstri en platform fintech pour Sesel, bann loportinite ek defi. Sa seminar in organize par Labank Santral Sesel avek led son bann partner lokal tel ki FSA e osi partner enternasyonal parey Labank Mondyal. Sa seminar pe akonpannyen par en legzibisyon touzour lo fintech e sa ti ouver bomaten kot lotel Avani menm. Dan sa legzibisyon, i annan en dizenn stand avek bann biznes lokal konman etranze ki pe demontre diferan solisyon teknolozi finansyel oubyen fintech ki zot ofer, sirtou bann ki zot krwar pou fer byen Sesel. Lakonpannyen Tieto i sorti Finland e dan lezot pei Nordik. The business has been around since the 1960s, and they've been helping banks digitally transform their operations since then. Back then it looked a lot different and things moved a little bit slower than what it does now. So, but Tieto offers a variety of solutions for central banks, as well as for commercial banks, and to enable them to compete with fintech companies. We're hoping we can add value with consulting. And, I mean, we have experience from instant payment solutions in Sweden and Finland and in Kenya. Brans lakonpannyen Visa pour larezyon ki baze Kenya pe osi partisipe. Actually, what we are showing from the screen here is actually the technologies that we are doing, that we are already enabling within the market. So the technologies look at what is the new customer experience, what is expected. And so when fintech comes to us, they'll not only come with what they know, but we'll also expose them to the global view of the technology. Lo kote bann lakonpannyen lokal e sirtou bann labank ki ofer prodwi fintech, labank MCB pe promot son app Juice. Nou pe esey edik nou kliyan pour nou pe esey desantraliz nou kliyan. Dan plas vin labank, e ou kapab get ou statement, ou kapab war ou balans, ou kapab fer transfer, e ou menm kapab tir larzan lo ATM san ou kart. E en feature ase enteresan ki nou pe ofer i scan and pay, kot ou kapab pey okenn servis oubyen komisyon, kot zis ou tir portre e ou kapab fer peyman. Lakonpannyen Airtel pe promot Airtel Money avek son self-service kiosk ki ti lanse lannen pase. Lakonpannyen Sinwa UnionPay osi ti pe promot son bann nouvo teknolozi, osi byen ki labank Barclays e Merge ki pe ranplas Tropex, parmi lezot ankor. Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, i dir ki fintech ki permet bann tranzaksyon finansyel ki pas an deor labank, i en revolisyon dan sistenm finansyel ki ankor nouvo isi Sesel. Bokou sa bann tranzaksyon i pas online an servan bann kart labank, bann diferan kod ou menm atraver bann telefonn mobil. Ozordi i annan bann nouvo teknolozi ki pe vin an plas, e sanmenm sa, kanmenm nou'n fer sa workshop, nou pa'n les zis annan en konversasyon lo sa size, nou le osi montre vizyelman ki mannyer teknolozi pe delivre servis finansyel. E sanmenm sa nou'n fer sa legzibisyon. Montre ou ki bann nouvo eleman ki annan dan bann diferan marse ozordi, ki kapab ed ou konman en konsomater pour fer ou tranzaksyon pli fasil, dan en dele pli kourt, petet ou pa bezwen al debout dan en labank dan en laliny. So, sa i bann linovasyon ki pe vini, ki nou panse dan Sesel, a lavenir, i osi pou antre. Atraver sa seminar, Sesel pe osi prepar son stratezi nasyonal lo fason pour akeyir sa size fintech e bouz devan avek pour sanz lanvironnman finansyel Sesel e fer sir ki pei osi benefisye avek sa bann teknolozi. Vis Prezidan Vincent Meriton i parmi bann ki ti adres louvertir sa seminar yer, kot i ti koz lo bann benefis ki en stratezi nasyonal fintech pou aporte. Sa stratezi i ekspekte pare par lafen lannen. So nou bezwen fer sir pour dir sa lankadreman ki an plas i donn konfidans manm piblik pour dir si demen i annan en lot fason pour ou kapab ganny ou servis finansye, either ou depoz ou larzan oubyen ou pret larzan, zot annan sa konfor pour dir bann lalwa, bann polisi ki an plas i annan proteksyon pour zot, zot lenformasyon, e osi nou fer sir pour dir nivo sekirite sa bann sistenm i a o nivo. We have helped the country produce a financial sector development implementation plan, which is now being implemented by various actors, by various regulators, the Ministry of Finance, the Central Bank and the FSA. And the fintech workshop is part of this agenda. And this fintech strategy will look at the local aspect of fintech and also at the international dimension on how Seychelles will be able to position itself as an international financial center, while at the same time being compliant with all the regulatory demands that international organizations make for the financial integrity of the jurisdiction. Sa seminar ti pe transmet an direk atraver YouTube, tandis ki sa legzibisyon pou kontinyen ziska demen apremidi, kot bann zenn sirtou pe ganny ankouraze pour al vizite. Retar ki annan dan servis anmenn let dan bann kominote i akoz en mank fakter pour travay avek lapos. Depite Sef Egzekitif sa servis i dir ki fodre zot double lakantite fakter ki deza pe travay avek zot pour kapab amelyor lakantite letan ki pe pran pour delivre en let. Bonjour madame. Ça va? I annan 14 an depi ki Roselin Boniface pe delivre let dan distrik Beau Vallon. I dir ki in toultan anvi travay konman en fakter, menm si parfwa i fer fas avek serten difikilte. Dan en zour, i anmenn plis ki 300 let apye oubyen an servan bis. En louvraz ki pa pour tou dimoun. I en louvraz ki bon, li konmsi ki tou fit, me selman annan dimoun kekfwa i pa kontan dan soley, oubyen i per lisyen, kekfwa oubyen zot ganny problenm ek dimoun. Ler ou pe get sa louvraz osi, i bon pour bann zenn. Konpran, bann zenn ti kapab vini, e i kit ou fit, konmsi ou war ou pe leve bomaten pe vin travay, ou santi ou alez konmsi. Pour lemoman, i annan selman 16 fakter ki anploye avek Lofis Santral Lapos ki sitiye dan lavil. e zot delivre let dan bann distrik ki trouve dan rezyon Nor, Les, Santral ek Was. Lofis Sid Lapos ki trouve Anse Royale, li i annan wit fakter ki pe travay, me sa pa ase akoz lakantite let ki annan pour delivre. E nou pe panse i annan pour fer avek petet kondisyon travay, parski kan ou postman i annan bokou marse lo teren ki ou bezwen fer e tou sa. E nou kalite letan, limidite e tou sa, lerla petet mon pe panse bann zenerasyon ki pe monte pa pe neseserman vwar sa konman en karyer ki appealing pour zot pran. Nou annan fasilite bisiklet, nou annan fasilite scooter, nou annan fasilite menm transpor dan bann rezyon kot nou anmenn let ki nou provide transpor tou par drop let. Me selman still nou pa pe ganny dimoun ki pe oule apply pour sa louvraz. Pour ede fasilit travay bann fakter, en sistenm nasyonal apele National Addressing System pe ganny enplimante, kot bann semen dan bann kominote pou ganny en non. Sa in deza konmanse dan serten distrik. Bonjour, Monsieur Pierre, comment ça va? Pierre Ghislain, en rezidan distrik Beau Vallon, i dekrir louvraz en fakter konman enn ki enportan e enn ki devret ganny prezerve. Sa fakter i parey en zanmi. Si ou pa'n war li enn de zour, me oli fakter ozordi, akoz i pa'n vini? Konmsi ler ou war li kot baro in arive, ou pas en bon lazournen akoz fakter in pase ozordi. Ki'n anmennen, ki let, nouvel sorti Lostrali, Langleter ou Lamerik, ou bann bil plito pour peye, me nou war sa fakter, nou santi nou ere, nou war en fakter ki pas kot nou. E sa i en vye, vye tradisyon ki nou bezwen garde touzour, bann let ki vin par fakter. An atandan ki sa National Addressing System i ganny enplimante, Lapos pe ankouraz bann dimoun ki enterese pour delivre let dan zot kominote pour 2 ou 3 erdtan dan lasemenn ek Sanmdi lo en baz part-time pour vin devan. E avek sa, nou ariv lafen sa bilten nouvel. Avan terminen, nou repas lo bann gran tit. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal pou konmans son travay byento, apre ki bann manm in sermante dan prezans Prezidan Danny Faure ozordi. Manm Foronm Konsiltativ lo Lapovrete in rankontre Prezidan Faure pour en miting ekstraordiner pour get en pe rezilta preliminer letid lo sitiasyon lapovrete dan pei. En group ansenyan in aprann plis lo Renaissance Literacy Program, en progranm avek bi pour ankouraz bann etidyan pour devlop en lapresyasyon pour lir. E La Réunion, plis ki 1500 ka dengue in rekorde depi konmansman sa mwan, ek plis ka ki ekspekte ankor. Vwala, se avek sa ki nou termin sa bilten pour tanto. Mersi pour swiv e bonswar.